Cov no yog cov sawv daws tuaj thib hauv no, sib twv hauv no ne, ntawm kev li kev cai uas muaj ob peb yam neeg, ib yam li Hmoob los yog nim no kwv tij ntav toj, los yog kwv tij Nplog na, mab sua muaj peb muaj ob peb haiv neeg Hmoob, mas muaj nim no noj ntau ntau yam, mas ib leeg ua ib yam no na, mas thiab raws li kev li kev cai Hmoob ntawm uas sawv daws.